Nyoe keunoe meutikot di jih linto, ya Allah. Betul. Cuman buet ujan that linto ka neupeugah teulat bacut hai Tuan Meutam. Kon ka neutuban buet ya Allah linto muda. Ya. Awai Kak Nurbaiti teulat mak that-that. Awai Po Meriam ka teulat inong bang baka. Cuman na cit nyang ladôm lé Kak Jamilah le that bak cét-cét badan. Meumacam ragam bak cét-cét muka. Bak geuboh katrat-katrat padub mata nyan. Ék sampai macam-macam geuboh bak badan gobnyan, ék mubée sampai troh u luwa. Bak geuboh ulip, bak geuboh beudak, bak geuboh cilak, plak, teutak lam mata. Nyang itu teulat bacut hai Tuan Meutam kon na halangan bak jalan raya. Cuman kamoe na cit jamé dari jiôh dari Langsa keunoe hai rakan. Ha. Na nyang beurangkat beuklam, na nyang beurangkat baroesa. Ha. Nyang beurangkat beungoh-beungoh cit meuh mohan ban. Troh keunan, bacut halangan nam tibah teuka. Kan geumpa di Pidie Jaya, geumpa di depan. Beukah dum jalan ubé raya. Maka bak meuthèe-thèe bandum bak jalan, ya, jeuet teulat hai Tuan Bisan keunoe kamoe teuka. Ya. Cuma kon trép nyan tabawa alasan, ka jeuet tamoe dalam thang itu muda. Nyan neukalon hai Pak Geuchik jipeuet le alasan. Memang nyang neupeugah nyan beutôi lagèe droe teuka. Oleh karena nyan peunteng cit hai rakan sahabat, ya, bèk meukarat-karat droeneuh teuka. Cuma meunyoe hana trok Teungku Linto keunoe kon kamoe hana mangat. Beutôi. Ya, khanduri le that ka kamoe seudia. Ya. Nyan ranub keuneng ôn tawoe bak meudang. Beutôi. Ranub di ladang tawoe bak bangka. Ya. Meuculek angék ka geumè lagèe nyan macam. Ha. Nyoe hebat hana ban nyan san sibuk ureueng tuha-tuha. Lumayan. Teuma peureulèe kamoe tanyong hai Tuan Bisan. Beutôi lah. Janji uroe nyan masa ba peuha. Beutôi. Masa jak ikat janji deungon Cut Intan. Ya. Nyan kon na meungeunai idang tanyong sapa dua. Oh, beutôi. Meunyoe hana sép neuba asoe dalam, Ya. Nyan linto nyang tampa piôh inan luwa. Oh, kapan? Hanjeuet neutamong lom keudeh u dalam. Ha. Jih sinyak rupawan bah sidroe dalam kama. Karena janji tanyoe masa uroe nyan, betul, adat ngon reusam peunteng peulara. Meunyoe ka sép masalah asoe idang, barô keudeh u dalam teuk kamoe peusila. Insya Allah, insya Allah. Bak meudang tulu kawai kamoe koh keutamé. Ha. Bak meudang cingéh barô kamoe cok keubara. Betul. Meunyoe masalah ka asoe idang hai Tuan Bisan, hana payah tukée. Jih neugui Bang Saleh, ka kuweuet péng beuluek di ateueh pat. Nyan ubena janji-janji watèe ba buha ka na di dalam, leungkap ngon pakaian, leungkap ngon peuralatan seumayang untuk sinyak dara. Alhamdulillah. Leungkap banmandum kamoe bloe dari nanggroe Thailand. Na cit watèe Thailand dikirim lé Hema Malini nanggroe India. Na cit nyang laén-laén dum, saboh tilop, saboh tilop kacang nyang beutôi dari nanggroe Jepang. Nyang kayém geupaké lé sinyak intan untuk jak bak kama manoe beudua-dua. Cuma na cit nyang laén katrot-katrot pakaian untuk sinyak intan. Lôn ba pakaian dalam pun tak melihat. Cuma nyang salah laén kadang han patéh ulôn tuan, enteuk malam ni yue buka trok bak mak intan di dalam kama. Beuna pada matanya meunyoe han tép hati nyan dari ngon droe Jepang ngon pesawat terbang laén kamoe ba. Oh, beuna. Sinoe di Banda Aceh na kampus Darussalam. Betul. Teumpat pendidikan aneuk miet muda. Ya. Memang cukup hayeue ateueh jawaban. Ya. Nibak bisan nyoe cukup muda. Cuma bacut tu peureulèe tanyong hai Tuan Bisan. Ya. Oh, nyan kamoe peusilakan keudeh u dalam kama. Alhamdulillah. Bèk beungèh-beungèh hai Tuan Bisan. Adat ngon reusam teutap kamoe jaga. Ya. Walaupun di Empire nyoe baroe jih ka tsunami hantam, ya, tetapi adat ngon reusam teutap kamoe peulara. Adat darat teutap jaga. Nyan, Teungku Linto peunteng na bacut peurtanyaan. Ya. Walaupun uroe nyan ka lheueh di kantô kuah. Betul. Nyang punya peunteng hai Tuan Bisan, neujaweueb rijang laju beusigra. Ha. Meunyoe na asam urat, bèk neupajoh keureupuk mulia. Ya, pajoh. Meunyoe na batông jawi, jeuet keu ubat mata. Ya, meunyoe na. Linto nyang neuba ci neupeubeutôi kamoe ngieng. Ha. Meunyoe na rincong bak ngieng pakai kulah kama. Oh, ma watèe takalon deungon tapandang. Ya. Beureuséh sang-sang Sultan Iskandar Muda. Jih pat di dalam cit ka na putroe phang, ha, geupreh cok abang pajan trok teuka. Ya. Nibak uroe nyoe ka trok geudatang. Alhamdulillah ngon idin Tuhan keudeh teuk kamoe peusila. Teuma kamoe tanyong bacut teuk hai Tuan Bisan. Ya, ya. Neujaweueb beurijang laju beusigra. Ha. Teungku Linto kan beutôi ureueng Islam. Allah, Allah. Kan jeuet geupham rukon agama. Betul. Meunyoe hanjeuet syarat rukon manoe ngon sifeuet 20 piôh-piôh lé luwa. Kamoe di kota Banda Aceh, Empire nyoe mantong tham jaga syariat Islam. Betul, Teungku. Peunteng hana ban bideueng agama. Ya. Teungku Linto hanjeuet seukeudar ngon gagah. Ya. Beujeuet keu imum meunasah, oh, buleuen puasa. Betul, betul, betul lah. Nyan keuh peureulèe kamoe tanyong, neujaweueb meukeunong hai bisan tuha. Nyoe hanjeuet jaweueb paih neudong sinan, tapi malam droe hanjeuet tamong lam kama. Hai, Teungku, gunong Geurutèe kon peugah na batèe macan. Ya. Itu nan di Lamno hai rakan le that di juru mata. Ya. Meunyoe masalah agama Teungku Linto dan pendidikan, hana peue goyang-goyang cucoe daripada ulama. Alhamdulillah. Oh, neueu kon sekedar ganteng ngon gagah, meunyoe bèk ikot musabaqah, tapi juara. Oh, maka na ilong ngon na. Kon sekedar na lalat. bak Bibi Habibie. Pernah imam pengganti bak Masjid Raya. Oh, hebat kan, ha? Oh, neu gobnyan kadang han patéh lé ka lôn peugah. Cuba baca bismillah sekali ditunda. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kon ka deuh cukup ka beureh. Meunyoe timun tarawih tika biasa belum puasa. Meunyoe masalah hukum agama rian memang ka trép lam badan. Meunyoe masalah pendidikan cit ka na S2. Rencana keuneuk cok S3 ngon nyan intan, keudeh nanggroe Thailand, nanggroe Amerika. Dan meunan cit meunyoe masalah keubeue, kita meunan keubeue, sebut dah boh haji. Kita beucuri, sampai lam Malaysia. Nyoe kita biarlah, bawa Thailand dua cuci. Nyoe kita mali, nyoe baik sama dagang, maka runtuh ke gempa. Nah, cuma meunyoe masalah laén hana payah bayang. Masalah pendidikan, trép ka dada. Kaji pertama meunyoe aneuk agam, bèk lipatan dalam rukah. Kru seumangat jamé nyang ka troh, hana lé kamoe peutanggoh sinan di luwa. Ho nèk peunganyoe, neujak tuka laju ranub batée dan payong lé juga laju neutuka. Nyan barô aneuk muda-muda tulông cok idang, keudeh u dalam laju neuba. Kru seumangat rahmat meuhimpon. Sijuek.